Dyma ni felly canolfan gneifio Meirion. Da ni'n ei chanol i ar hyn o bryd efo'r rhagbrawf y dechreuwyr Trin Glân. Hwn ydy'r seithfed rhagbrawf o 30 diddordeb cynyddol yn y cystadlaethau Trin Glân yma yn y sioe fawr. Ac yn cystadlu yn erbyn ei gilydd ar hyn o bryd mae Seren Thomas ar un, ac yn y canol wedyn mae Lynette Jones, ac yn y pen draw mae Sarah Jenkins. Lynette Jones wastad yn gwenu be bynnag mae'n wneud y parad teg ydi yn inspectol fanna. Ond da ni'n edrych ar hyn o bryd ar y cwlwm yn cael ei wneud ar gni Seren Thomas a eitha yr hwna lawr yn y blwch, a wedi gwneud siŵr bod y cwlwm yn dal fel bod hwnna'n cael ei basio ymlaen i'w feirniadu. Dyma olwg ar Lynette fan hyn wan yn rowlio y cni na'n dyn. Mae rhaid i gael y cnyddiau. Mae gyd mewn rhywbeth o'r enw baclodd sach fawr ydi, a'r gobaith ydi byddwn ni'n gallu cael rhywle o gwmpas rhyw 30-35 ohonyn nhw mewn i'r bob baclodd i greu pwysau o ryw 70-80 kilo. Dyna sy'n ddelfrydol ar gyfer cario'r Glân yma ymlaen i dre newydd lle fydd o'n cael ei raddio o ran ansawdd. Tafliad gwych fanna gan Lynette Jones mwyn cael golwg ar hyd a lled y cni i wneud yn siŵr nad oes na ddim name, ddim baw. Hwnnw i gyd yn cael ei dynnu allan a rhoi yn y bwcedi yma sydd ar y ochr ar hyn o bryd. Wedyn, unwaith eto, y Glân bol, sylwch chi'n fanna, ar Sarah Jenkins, y pigo fyny'r Glân bol sydd yn rhydd. Mae hwnnw yn cael mynd i mewn i'r cni, ond dydy'r darnau man ddim i fod i fynd mewn i'r cni. Mae'r heini yn gymharol ddiwers o gymharu â'r cni cyfan ar ei ben ei hun. Dyna fo, tafliad gwych y fanna unwaith eto gan Lynette Jones ar gyfer y cni dwytha. Wedyn yn troi ei chefn wedyn a mynd ati i decluso'r stondin. Hwna'n gyfrifoldeb arnyn nhw. Mae yna 2 gneifwyr ar gyfer bob un trinio'r Glân, a maen nhw wedi cneifio 3 dafad. Felly'r 3 dafad wedi cael ei cneifio. Y gamp rwan ydi gorffen yn gyntaf a gwneud hynny mor daclus a sy'n bosib gadael dim Glân ar ôl ar y llawr sydd ddim mor hawdd, ac mae o'n swnio achos mae o'n wedi gyda'r darnau man a mor ysgafn. Maen nhw'n mynd efo'r gwynt braidd fawr i ddewis rhwngthyn nhw ar hyn o bryd. Blaw bod Sarah Jenkins yw chydig bach ar ei holi o ran amser yn clymu'r cni dwytha yna. Anferth o gni ganddi hi. Ac wrth gwrs, mae'n elfen o lwc anferth yn hyn i gyd, achos mae'n dibynnu, mae bob dafod yn wahanol, cni pawb yn wahanol, a dyna ni Seren Thomas yn fanna oedd y cyntaf i orffen. Llongyfarchiadau mawr iddi hi. Well.